Cades Barnea, au bord de la promesse, le peuple regardait, hésitant dans la détresse. Le pays était là, riche et préparé, mais la peur dans leur cœur les a fait reculer. Les espions parlaient de géants redoutables, mais Caleb s'est levé avec foi véritable. Montons sans tarder, car Dieu l'a promis. La victoire est certaine si nous croyons en lui. Oh Seigneur, donne-moi la foi de traverser quand je suis à la porte sans vouloir avancer. Cades Barnea, je ne veux pas rester, mais entrer dans la promesse que tu as préparée. Ce message résonne encore aujourd'hui, un appel à sortir de l'incrédulité. Ne regarde pas aux géants ni aux obstacles, mais fixe tes yeux sur la parole immuable. 40 ans perdus dans le désert brûlant, pour n'avoir pas cru à la voix du Dieu vivant. Oh, mais moi je choisis d'obéir aujourd'hui et marcher par la foi, conduit par l'Esprit. Oh Seigneur, donne-moi la foi de traverser quand je suis à la porte sans vouloir avancer. Cades Barnea, je ne veux pas rester, mais entrer dans la promesse que tu as préparée. Cades Barnea, lieu de décision. Je choisis la foi, je prends possession, car la promesse est pour ceux qui croient. Seigneur, me voici, conduis-moi. Messieurs, est-ce l'heure? Messieurs, est-ce l'heure où l'époux paraît, où la voix secrète appelle les préparés? Dans la nuit profonde, un cri s'élève encore. Voici, il vient, sortez à sa rencontre. L'huile est-elle prête dans vos lampes tremblantes? La parole vit-elle dans vos cœurs brûlants? Car ce n'est plus le temps des formes sans vie, mais de la révélation qui éclaire la nuit. Messieurs, voyez-vous les signes annoncés, les mystères ouverts, les sceaux révélés? Le livre n'est plus scellé pour l'épouse fidèle, elle marche dans la lumière surnaturelle. Oh, réveille-toi,
l'église endormie. Le dernier appel retentit aujourd'hui. Chaque vierge sage ajuste sa robe blanche, lavée dans le sang, pure sans tache. Messieurs, est-ce l'heure? Oui, l'heure est venue. Le temps s'achève, le roi est attendu. Heureux celui qui garde la foi révélée, car il entrera quand la porte sera fermée. Alors levons les yeux, car notre Rédempteur approche. Son esprit nous attire, sa parole nous accroche. Messieurs, ce n'est plus un temps pour dormir, mais pour veiller, croire et se tenir prêt à partir. Où irons-nous, Seigneur Jésus, quand tout s'effondre autour de nous? Ta parole est la vérité, le seul rocher où se cacher. Dans ce monde rempli d'erreurs, ta voix appelle les vainqueurs. Un petit troupeau mis à part, scellé par ton esprit, Seigneur. Où irons-nous, Seigneur? Tu as les paroles de vie. Dans la nuit, tu es la lumière, notre refuge à l'infini. Comme Pierre, nous déclarons que toi seul est la révélation, l'agneau digne, le seul chemin, la vérité qui nous soutient. Quand l'épouse s'apprête déjà, revêtue de foi ici-bas, nous attendons ton appel final pour monter au festin royal. Où irons-nous, Seigneur? Tu as les paroles de vie. Dans la nuit, tu es la lumière, notre refuge à l'infini. Ni tradition, ni voix humaine ne peuvent remplacer ta scène. Ta parole est notre absolu. Nous restons attachés à Jésus. Oh, où irons-nous, Seigneur? Tu es tout ce qu'il nous faut. Dans l'épreuve ou le bonheur, nous te suivons jusqu'au bout.
Au mystère caché dès le jardin ancien, une voix douce, puis un souffle malin. Ève séduite par un autre langage, perdit la pureté du saint héritage. Deux semences ont pris racine sur la terre. L'une cherche Dieu, l'autre aime les ténèbres. Caïn offrit, mais sans révélation. Abel pleura sous l'inspiration. Seigneur, ouvre mes yeux à ta parole, que je sois né de ta semence sainte. Pas seulement religieux, mais fidèle, scellé par ta lumière éternelle. Ils bâtissent des autels, chantent ton nom, mais leur cœur refuse ta révélation. Oh Dieu, garde-moi dans ta vérité, même si je dois seul marcher. Car la semence parle par ses fruits. Ce n'est pas le bruit, mais l'esprit. Dans l'ombre et la lumière se révèle. Qui est de Dieu, qui est charnel. Et au calvaire, le combat s'achève. La semence promise écrase le rêve du serpent ancien, menteur dès le début. Christ triomphe, la parole est vue. Seigneur, grave ton nom dans mon âme, que je sois trouvé dans ton programme. Semence élue avant les temps, vivant en toi éternellement. N'écoutez pas la voix du doute, car elle vient pour ébranler la foi. Mais écoutez Josué, Caleb, qui ont vu ce que Dieu donna. Ils ont regardé la promesse, pas les géants dans le pays, car la parole était certaine et leur cœur était affermi. Nous marcherons par la foi, non par la vue de ce monde, car Dieu l'a déjà dit, et sa parole est profonde. La terre est à nous, elle fut promise autrefois. Les géants tomberont devant la foi des élus du roi. Souvenez-vous de sa délivrance, quand il ouvrit la mer pour nous. Ce même Dieu plein de puissance combat encore aujourd'hui pour nous. Le doute est une voix étrangère qui ne vient pas du Dieu vivant,
mais la foi saisit la lumière et avance triomphalement. Comme Josué, levons-nous, comme Caleb tenons ferme, car l'âge de la parole est là, et Christ confirme. Aucune peur, aucun obstacle ne peut arrêter son dessein, car les élus voient l'invisible et marchent dans le divin. Oui, nous marchons par la foi, ancrés dans la révélation. La promesse est pour aujourd'hui, c'est notre héritage, notre portion. Les géants ne sont rien devant celui qui vit en nous. La victoire est certaine, car la parole s'accomplit en nous. Le monde a reçu l'avertissement, la voix a crié dans le temps. Mais comme au jour de Noé autrefois, ils ont fermé leurs cœurs à la fois. Comme Sodome dans son aveuglement, ils marchent sans voir le jugement. La lumière brille mais ils refusent, et leur orgueil les accuse. Repentez-vous pendant qu'il est temps, la grâce appelle encore maintenant. Comme Ninive s'est humilié, Dieu peut encore pardonner. Le prophète a parlé clairement, révélant les mystères du temps. Mais le monde rit et continue, sans voir que l'heure est venue. Les signes sont là sous nos yeux, la parole descend des cieux. Mais peu entendent cet appel qui mène à la vie éternelle. Oh, ne ferme pas ton cœur aujourd'hui, car bientôt la porte sera fermée. C'est le temps de revenir à lui, avant que tout soit consommé. Comme Ninive dans la poussière, crions à Dieu dans la prière, car sa miséricorde est encore là pour celui qui revient à lui par la foi. Repentez-vous, le roi revient. Préparez vos lampes et vos reins, car l'épouse entend son appel et se prépare pour l'éternel. Dans le silence des mystères ouverts, quand l'agneau brise les sceaux célestes, une voix descend du trône de gloire, révélant l'heure que nul ne conteste. Les âges ont parlé en ombre voilée,
Mais voici la lumière parfaite. L'épouse écoute éveillée, scellée, car la parole en elle s'apprête. Avant que le cheval pâle ne marche, avant que la terre tremble sous la mort, une épouse pure cachée dans l'arche s'élève déjà vers son Seigneur fort. Au mystère profond, caché aux sages, mais révélé aux cœurs appelés, elle disparaît avant le ravage, car par la parole elle est enlevée. Le quatrième sceau libère la nuit, la mort et l'enfer suivent son passage. Mais ceux qui sont nés de l'esprit ont déjà quitté ce sombre rivage. Ils ont entendu le cri de Dieu dans l'âge où tout était confondu, et par la foi sans bruit, ils sont montés sans être vus. Ce n'est pas dans le tumulte du monde, ni dans les regards des nations, mais dans une foi pure et profonde que s'accomplit la translation. Un à un, comme des étoiles cachées, ils quittent la scène du temps, scellés par le nom révélé. Ils entrent dans l'éternel présent. Avant que le cheval pâle ne marche, avant que les jugements soient déversés, l'épouse fidèle entre dans l'arche, dans le repos préparé, auquel grâce insondable et certaine, quel appel doux et puissant, elle s'envole hors de la scène avant l'heure du jugement. Que mon cœur soit prêt à cette heure, que ma lampe brûle sans fin, car avant que tombe la terreur, je veux partir avec les miens. Encore une fois, Seigneur, me voici brisé, comme Samson aveuglé, tombé dans mes péchés. J'ai joué avec ta grâce, j'ai négligé ta voix, et dans l'obscurité, je me retrouve sans toi. Encore une fois, Seigneur, souviens-toi de moi. Pas pour ma justice, mais à cause de ta foi. Tu es le même Dieu, hier comme aujourd'hui, celui qui relève l'âme quand tout semble détruit. J'ai perdu la vision, j'ai trahi ton appel, mes pas m'ont éloigné du chemin éternel. Mais au fond de ma nuit, une prière s'élève. Seigneur, rends-moi la force, encore une fois, je te rêve. Comme Samson captif, une
humilié sans honneur. Je crie dans le silence, entends mon cœur en pleurs. Si tu peux m'utiliser, malgré mes égarements, alors prends tout de moi, consume mes tourments. Oh, encore une fois, Seigneur, visite mon âme, rallume ton feu, ravive ta flamme, que ma fin soit plus grande que mon commencement, et que ma vie te serve entièrement, puissamment. Je ne veux plus jouer avec ton esprit, ni marcher à moitié dans ta vérité. Scelle-moi, Seigneur, par ton amour profond, et garde-moi fidèle jusqu'au dernier horizon. Encore une fois, Seigneur, encore une fois. Dans la nuit, une voix. Dans la nuit si noire, si tardive, quand le monde dort et ne sait plus, une voix s'élève vive et captive, celle qui ramène au cœur de Jésus. Ce n'est pas l'homme qui nous attire, c'est le Dieu vivant qui visite son peuple par un messager chargé de dire: revenez au Père, quittez le temple des ruines. Il est venu pour allumer la lampe, pour rappeler le chemin oublié, pour que l'épouse dans sa marche humble soit rendue pure, prête à s'envoler. Car la nuit est noire, mais Dieu voit encore, et son appel traverse le temps, jusqu'à ce que l'âme entende l'aurore et réponde au ciel, au seul vivant. Amène-nous, Seigneur, à la maison où le Père attend ses enfants. Fais de nos cœurs une habitation jusqu'au grand départ du temps présent. Ce n'est pas l'acte qui condamne, ni l'ombre d'un chemin perdu, mais le cœur qui doute en silence quand Dieu parle et n'est pas cru. Depuis Éden jusqu'à nos vies, un seul poison a tout brisé. Ce n'est pas l'arbre ni le fruit, mais l'incrédulité cachée. Seigneur, arrache en moi le doute, fais taire toute autre voix, que je marche dans ta parole
c'est toi. De l'incrédulité profonde, à la fois pure et éternelle, élève mon âme vers toi, ô agneau fidèle. On appelle péché tant de choses, les fautes visibles aux yeux des hommes, mais la racine reste la même, un cœur qui refuse le royaume. Car croire, c'est vivre sa promesse, c'est voir l'invisible accompli, c'est reconnaître en chaque parole la vérité de Jésus-Christ. Comme Abraham contre l'évidence, je veux m'attacher à ta voix, non à ce que mes yeux déclarent, mais à ce que tu dis en moi. Car ta parole est la semence, et mon cœur est ton terrain. Fais-y naître une foi vivante, qui ne chancelle jamais, jamais. Oh Seigneur, purifie ton épouse par l'eau pure de ta vérité, qu'elle rejette toute incrédulité et marche dans l'unité. Car à la fin, une église s'élève, fondée sur le ainsi dit le Seigneur. Sans mélange, sans compromis, portant ton nom dans son cœur. Seigneur, conduis-nous à la lumière, où ta parole devient chair, que chaque doute soit renversé, nous croyons, et ta vie en nous se manifeste.